26. novembri õhtul kell 7 on mul suur au esineda Estonia kontsertisaalis sooloõhtuga. Oma soolakava olen ma kokku pannud, pidades silmas kahte tähtsat osa minu loomingulisest tegevusest. Ühest küljest 19. sajandi romantiline virtuoosne pianism, teisest küljest Eesti klaverimuusika klassika tutvustama. Romantilise ja virtuoosse repertuaari külje pealt olen valinud kavasse listi sonaat fantaasia pärast Dante lugemist, mis kuulub romantilise muusika ühte tuntumasse klaveritsüklisse Rännu aastad. Ja teiseks romantiliseks suurteoseks on Johannes Brahmsi üliraske klaverivariatsioonide tsükkel variatsioonid Paganini teemale, mis on õieti isegi tsükkel etüüde, sest Brahms pani sellel alguses pealkirjaks etüüdid klaverile. Paganini variatsioone on kaks vihikut, mõlemas on 14 variatsiooni ja kokkuvõttes on see pianistile umbes samasugune väljakutse, kui mängida terve opus Chopini etüüde näiteks. Aga muidugi ei tohi ka seda etüüdiliku poolt Brahmsi puhul üle tähtsustada, vaid see on siiski äärmiselt kaunis ja meisterlik muusika. Ma olen 5 aastat tegelenud Heino Elleri loomingu uurimise ja salvestamisega. Ja praeguseks on ilmunud Londonis juba 4 CD-plaati Heino Elleri soolokaveri teostest. See suur projekt ei ole siiski veel lõpetatud. Tuleval kevadel ilmub 5. plaat Elleri klaverimuusikaga ning selle järgi peaks ilmavalgust veel nägema 3 CD-plaati. Heino Elleri looming koosneb ligi 200 teosest klaveri. Kontserti avalooks olen valinud Edward Tubina teise klaverisplaadi, mille hüüdnimeks on Virmaniste sõnaat. See on üks tähtsamaid teoseid mitte ainult Eesti klassikalises klaveriliteratuuris, vaid võin veendumusega öelda, et ka kogu lääne muusika loos. Minu soolokontsert on minu jaoks väga tähtis sündmus. See võimaldab mul paljude aastate tööd publiku ette tuua. Selle kontserdi kava on virtuoosne ja vaheldusrikas. Ma olen kindel, et see pakub enamusi kõigile.